Jadi sininna silessureng malebbiku engkae hadere, engka tellu okko sejarana sellengnge anak lolo pura mabbicara. Yang pertama, anak lolona Sitti Maryam, iyanaritu Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Yang kedua, anak lolona Masitah, iya tau mateppe'e monroi okko kerajaanna Firaun. Wettunna melo isokkang indo'na tama okko boka rede-redewe, makkeda anakna, "Aja mitau ndo, okko ko tongengnge monro." Yang ketiga, anak loloe iya nangnge sibawa ale malebbina Juraij Al-Abid. Hadirin dan hadirat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Ta'ala, aggurang aga wedding yala okko ri lalenna iye coritanna Nabitta e. Yang pertama, jamaah yang mulia, iyanaritu donna tomatoae okko ana'e natarima Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Nabitta, engka tellu dong de natolai Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, donna tau igau bawangnge. Yang kedua, donna musafir e, yako bepergiangngi, iya, dalam perjalanan. Yang ketiga, donna tomatoae okko ana'na. Iya, ampai tu nangnge donna imatta yang kalingai. Iya, nabaca imatta, "Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Jadi jamaah mulia, utamanya di ibu-ibu e, amo pekko caita okko anakta, de to naweddingngi sembarangan millau dong. Ite nangnge donna indo'na Juraij. Nasaba macemi indo'na Juraij, nagangkanna millau dong makkalellengngi. Makkeda, "E Puang, aja mupamate Juraij, gangka purana sitarupa siba makkunrai betta engka ko ri lalenna kampongnge." Itarima tong donna, jamaah mulia. Iya, makkeda ulamata, benengnge yase-yase'na pa ero donna indo'na Juraij, natarima to Puang Allah Ta'ala. Iya, jadi idi jamaah mulia, mo pekko caita okko anakta, taroki mabbabba, taroki maggalecce, tapi degaga massu ko timutta sangadinna doang makanja. Iya, yapumi tu idi biasa ko macaini okko anakta, ibabbani kasi polo-poloni babbae, yakkada toni anak asuh. Iya, nala deceng de nakkada anakta indo asuh kitu pale. Iya, weddingmiro makkeda tannapodo mancaji tau kanja ko nak. Iya, pada curitana Imam Sudaisi, iya, Abdurrahman As-Sudaisi, imanna Mekka tu. Iya tu gare wettunna anak-anak. Iya, wettunna loka bolana jokka-jokka sibawa. Iya wettunna anak-anak gare magala mappanenna. Tapi indo'na macca. Iya ko ibabbai bitina, millau dong indo'na makkada tannapodo mancaji imang ko nak okko Masjidil Haram. Jadi na gappo-gappong ulunna ko tembo'e, tapi timunna millau dong makkada, "E nak, tannapodo mancaji imang ko okko Masjidil Haram." Iya, macella do cilina nagetteng, tili millau dong to makkada tannapodo mancaji imang ko nak okko Masjidil Haram. Terbukti jemaah sekalian, setelah dia besar, dia diangkat menjadi imam besar di Masjidil Haram. Dan dia adalah seorang doktor, profesor doktor, dan dosen di Universitas Ummul Qura di Makkatul Mukarramah. Jadi jamaah mulia, ya, mari kita ciptakan suasana kasih sayang di rumah kita. Iya, mega ladde irita ko televisi jamaah mulia berita kekerasan di rumah tangga. Iya, ini banyak. Padahal makkeda Nabitta, salah satu rumah tangga yang diberkati oleh Allah Ta'ala, kalau rumah tangga itu dimasukkan kasih sayang di dalamnya. Jadi idi jamaah mulia, aja napaja illau dong anakta. Eh, anak soleh, loke lo mabbissa penne. Iya. Eh, anak soleh, ame tu lo na masigi sibawa nak. Iya. Engka naga kira-kira ri pallawangetta, ya ko nateppui asenna anakna, engka ero maccio anak soleh. Oh, anak soleh, oto'na massempajang subuh. Oh, anak soleh, ome tu lo galungnge sibawa nak. Iya, iya idi sakka rupami asenna anakta. Oh, bolong. Lomo passui sapingnge. Tili monro matinro, matinro. Padahal jamaah sekalian, mari kita masukkan ini kata-kata anak soleh. Bahkan jamaah yang mulia, setiap anak kita itu berbuat kebaikan, illau dongengi. Ya, barakna, ya, alhamdulillah, pura massessa anakta, anak makkunraita. Barakallahu fika, wahai anakku. Semoga Allah merahmati engkau, ya anakku.